Уӕ хорз нӕзнӕгтыликӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Чырыстон дины рӕсугъддӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл нымад цӕуы Куадзӕны бӕрӕгбон, уый у мӕлӕтыл фӕтых ӕмӕ ӕнусон царды нысан. Ацы бӕрӕгбон ирон адӕм нысан кодтой фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Алы хӕдзары бинонтӕ дӕр-иу хъӕдындзы цъӕртты сахуырстой рӕвдуӕтты ӕмӕ-иу сабаты изӕры канд сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ фӕсивӕд дӕр цыдысты биркъайы. Сӕхи-иу сфӕлыстой алыхуызон дарӕсты, фӕндыр ӕмӕ дайрайыл цӕгъдгӕ ӕххӕст кодтой фольклорон зарджытӕ. Фысымты дӕр-иу суазӕг кодтой биркъагӕнджытӕ. Абоны бон аргъуанты та фӕцӕуы службӕтӕ. Адӕмӕй бирӕтӕ бадары ком ӕмӕ афтӕмӕй сымбӕлынц Куадзӕны цин ӕмӕ цардхӕссӕг бӕрӕгбоныл. После утренней литургии мы еще пребываем в ожидании Великой Пасхи, то есть воскрешения Христова. И уже ночью мы собираемся в 11 часов, начинаем службу, и в 12 часов мы выходим крестным ходом вокруг нашего храма. И после этого подходим к западным вратам, и оттуда начинается богослужение пасхальное. Первая служба, она будет утренняя пасхальная, торжественная, праздничная, и уже после утренней будет святая литургия. Завтра уже по уставу церкви тех, которые не смогут прийти на ночную службу, они могут на утреннюю литургию принести уже приготовленные, покрашенные, значит, в красный цвет яйца, сыр, вино, то есть всю ту снедь, то есть всю то приготовление, которое они хотят поставить на праздничный стол. И уже мы, священники, после литургии выходим и делаем первое освящение всех пасхальных снедей. Дыккӕгӕм майы Цхинвалы Хурзӕрины микрорайоны цӕрӕг Адзиты Вадим райсом рацыд хӕдзарӕй ӕмӕ ацыд хъӕдмӕ. Изӕры бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты йе рцыдмӕ, фӕлӕ бӕлццон абон онг дӕр не рыздӕхт фӕстӕмӕ. Йӕ агурӕг ацыдысты Хъахъхъӕнынады министрады уӕнгтӕ ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлхӕйтты кусджытӕ. Иумиагӕй сисгӕйӕ 150 адӕймаджы онг, фӕлӕ хъыгагӕн, Адзиты лӕппуйӕ бӕрӕг ницы ис. Поступило телефонное сообщение в УВД Цхинвальского района о том, что гражданин Адиев Вадим Рубенович, 81 года рождения, проживающий в микрорайон Солнечный корпус 3, квартира 28, примерно в 10 часов ушел из дома в неизвестном направлении, по настоящее время не вернулся. На место происшествия выехала оперативная группа УВД Цхинвальского района, в том числе следственно-оперативная группа МВД РЮ, кинологическая служба ОМОН МВД, также Министерство чрезвычайных ситуаций и Министерство обороны. На данный момент ведутся поиски данного гражданина. Местонахождение его еще не установлено, так как мешают погодные условия. Задействованы силовые структуры, и поиски будут продолжаться. Ацы бонты та нысан кӕндзыстӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бӕрӕгбон. Стыр Уӕлахизы тыххӕй ирон адӕм дӕр бафыстой стыр аргъ. Мингай ирон хӕстонтӕ фронтты алы къабӕзты дӕр тох кодтой знаджы ныхмӕ. Уыдонӕй 34-ӕн лӕвӕрд ӕрцыд хъайтары бӕрзонд нӕмттӕ. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты азты Советон Цӕдисы адӕм равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Ахӕм хъӕбатырдзинад адӕймагады истори нӕма зыдта. Историйы ӕрцӕугӕ хӕстытӕй иуыл тугкалӕндӕр хӕсты сусӕгдзинӕдтыл ныры онг дӕр хъуыды кӕнынц дунейы милуангай адӕймӕгтӕ. Куыд ӕппӕт советон адӕм, афтӕ ирӕттӕ дӕр хӕсты быдыры равдыстой ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Ирыстоны ӕхсарджын фырттӕ знаджы ныхмӕ тох кодтой гарзджын тыхты ӕппӕт хуызты ӕмӕ дӕлхӕйтты сконды. Уыдон хайад истой Мӕскуы ӕмӕ Ленинграды, Одесса, Севастополь, Киев, Минск, Керчы, Тулайы, Бресты, Советон Заполярье, Новороссийскы, Кавказы ӕмӕ Сталинграды сӕрыл тохты. Ирон хӕстонтӕ стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар равдыстой Курскы Къӕлӕтауы Днепры цӕугӕдоны сӕртыл ахизыны, Белоруссийы, Украинӕйы, Молдовӕйы, Прибалтикӕйы республикӕты, афтӕ ма Польшӕйы, Венгрийы, Австрийы, Румыны, Болгарийы ӕмӕ Берлины сисыны сӕрыл тохты. Партизанон змӕлды немыцаг фашистты фӕсчъылдым ӕмӕ ныхмӕлӕуды европӕйаг змӕлд. Хӕсты ветерантӕ 1970 куы сырӕзти, 1975 азы сырӕзти нӕ ветеранты совет республикӕйы. Ӕмӕ хиад уыдысты хӕсты хайадисджытӕ 385 ветераны. Хъыгагӕн, абон дзы иу дӕр нал ис сӕрӕгас. Баззадис кӕсытӕ сты идӕдз устытӕ хӕудонӕн ӕмӕ тъилы. Чи архайдта, фӕсчъылдымы чи архайдта, уыдон. Нӕ уыдон иу иумӕ сты 48. Уыдонӕн мах лӕггад кӕнӕм, сынӕбоны ерын дӕр мӕнӕ сӕ праздник рыввахс кӕны, Уӕлахиз рыввахс кӕны ӕмӕ сын хъуамӕ кӕнӕм. Материально. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ науӕды автономон областӕй фӕцыд 22 000 хӕстоны. Уыдонӕй 11 000-ӕй фылдӕр нал раздӕхтысты сӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ. 7 000-ӕй фылдӕр та фесӕфтысты ӕбӕрӕгӕй. Советон Цӕдисы хъайтартӕ систы 34 ирон хӕстоны, уыдонӕй 8 Хуссар Ирыстонӕй. Уыдон нымӕцы сты Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Монголийы Адӕмон Республикӕйы хъайтар Плиты Иссӕ, Советон Цӕдисы хъайтар ӕфсады инӕлар Хетӕгкаты Георгий, Советон Цӕдисы хъайтар инӕлар-булкъон Мамсыраты Хаджи-Умар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кавказы сӕрыл тохты Ирыстоны хӕс уыд Кавказы сӕйраг ӕфцӕгыл ахсджиаг фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕрбацӕуӕнтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ немыцӕгты фӕскавказмӕ ма ӕрбауадзын. Ирыстоны адӕм Сырх Ӕфсадимӕ иумӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй знӕгтӕн ацы хъуыддаг сӕ къухы ма бафта. Дунейы иунӕг адӕмыхаттӕн дӕр сӕ нымӕцмӕ абаргӕйӕ уыйас хъайтартӕ нӕй, куыд ирон адӕммӕ, ӕмӕ уымӕй мах стӕм сӕрыстыр. Джиоты Оксана Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз футболон командӕ «Спартак» Цхинвалы раз ӕвӕрд ӕрцыд хӕс Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат рамбулын. Уый фӕдыл афтӕ ма командӕйы разлӕууӕг проблемӕтӕ аиварс кӕныны тыххӕй дзырд цыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан ӕмӕ командӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ футболисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Радон хатт та фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан фембӕлд футболон командӕ «Спартак» Цхинвалы къухдариуӕгад ӕмӕ футболисттимӕ. Фембӕлды ма хайад райста фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Сослан. Ныр спорткомитеты сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр ӕрбацыд, цӕмӕй байхъуса тренертӕм ӕмӕ футболисттӕм, зӕгъгӕ, цы саразын хъӕуы, цӕмӕй командӕ размӕ цӕуа. Раздӕры фембӕлдтыты рӕстӕджы сын ныфс ӕвӕрд ӕрцыд сӕ проблемӕтӕ аиварс кӕнынӕй. Хубежты Руслан куыд банысан кодта, афтӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй уыцы фарстытӕ скъуыддзаг ӕрцыдысты. Зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад цыдӕриддӕр баныфсӕвӕрдта, уыдон сыххӕст кодта. Ныр та командӕ хъуамӕ равдиса йӕхи. Размӕ куы ныхас кодтам, ӕцӕг кодта, стадионы куы саразат, та фыццаг бынатыл ӕсӕджысты. Мах нӕ ныхас сыххӕст ластам, не мах дӕр ныхас сыххӕст ластам. Не спортсментӕ сшухысты. Мисс Экипировка is, пуртитӕ is, форма is, Автобуста, не, иде немеге, Джени сикхеме буквально мазна ныхас кодтам, как раз Алани Дорны фыртимӕ айто кусӕн лахуэмел, nem olsajăstan little nem автобус юмедер пайда кӕнджыстӕ. Командӕйы тренертӕн иудадзыг бастдзинад ис фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдаримӕ, фӕлӕ Хубежты Русланы сӕрмагондӕй фӕндыд футболистты хъуыдыты дӕр базонын. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ фарстытӕ раттынӕн. Уыдонӕй ӕнӕдзуапп иу дӕр нӕ баззад. Хубежты Руслан ма футболисттӕн бахатыд, цӕмӕй бӕрзонд хӕссой спортсмены ном ӕмӕ ӕрмӕст футболон фӕзуаты нӕ, фӕлӕ ӕрвылбонон царды дӕр цӕвиттойнаг уой сӕ алыварс уӕвӕг фӕсивӕдӕн. Сӕ хъус дарой рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕм ӕмӕ сӕ хизой ӕппӕрццаг митӕй. Сыхады уже спортсмен лӕгу куыд авторитет автор. Нӕ алыварс дӕр хӕлджинаг, ма мостакке зӕрджинӕдтӕ бирӕ. Нӕ думӕ дӕр гӕдзӕли меркесӕ, мӕчча нуджы сум сымах куы сыстырат уже фӕзуслитӕ. Куыд уже кӕстӕртӕ раз. Тавдын дӕр уже пример дӕр исчестӕ сымах шаммаисы уш хорзинӕдтӕ цӕдӕттӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд БРИКС-ы бӕстӕты хсӕн хъӕзтыты хайад райсыны фӕдыл цӕттӕгӕнӕн фарстытыл. Зӕгъгӕ, уым дӕр нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи хъуамӕ равдисой аккагӕй. Ӕрдзырдтой ма КОНИФА-йы эгидӕйы бын дунейы чемпионаты хайад райсыны тыххӕй дӕр. Хубежты Руслан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уый тыххӕй хъуыд стыр финансон фӕрӕзтӕ, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ уыд уыцы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынмӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн, КОНИФА чемпионат ахаста иннӕ азмӕ. Командӕйы тренертӕ ӕмӕ футболисттӕ райгондӕй баззадысты сӕ уавӕртӕй, зӕгъгӕ сӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр кусын ӕмӕ сӕ уӕлахизтӕй спортуарзджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Наг министр Руслан Джемалович Каслауди фӕстӕ нӕм фӕкастис бирӕ сӕмӕйдӕртӕ. Например, мӕнӕ футболисттӕ мыстӕ сарӕзтой, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Экипировкӕ мӕнӕ буртитӕн, поездкӕтӕн алцыдӕр нын ис. Ez videilатнын кодтой ӕхца. Мӕ сӕм хъӕстытӕ. Мызд бондавджыни тыххӕй ма уӕддӕр куы вӕййы мызды ма дын стимул куы вӕййы, уӕд ӕндӕр хуызӕн вӕййы. Тренировочный процесс дӕр ӕндӕр хуызӕн вӕййы. Кӕмӕйдӕрты чидӕртӕ ӕндӕр хуызӕн думджынӕ. Мӕ куыннӕ вӕййы, то уже офтӕн ид. Командӕйы тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм ис хорз фӕсивӕд ӕмӕ сӕ ӕвӕрынц стыр ныфс. Джах молодежь нӕм ис. Кӕд уымӕн ошязыр бошыдысты мӕ сӕхи дӕр ӕвдисӕн, фӕнды дӕр сӕ хъозын дӕр сӕ фӕнды молшы дӕр. Ис нӕм, хъозджытӕ нӕм ис, хорз командӕ нӕм тымбыл кӕны ошяз. Зивӕггӕнджытӕ дӕр ис, фӕлӕ уыдонимӕ дӕр отох кӕндзыстӕм, оныхӕстӕ кӕндзыстӕм мӕ. Ӕмборгодӕм сты мӕ уыдон дӕр ӕмборджысты. Ерын мӕнӕ нӕм хицауад куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ уже ноли гӕнӕн раздӕр куыд уыди, афтӕ. Гыццыл хъуымӕ мохӕй дӕр истоддочаво, мӕ уӕд уыджени хорз. Командӕ ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты акодта ӕртӕ хъазты ӕмӕ дзы дыууӕйы фӕуӕлахиз. Ӕртыккӕгӕм туры 3-2 хыгъдӕй рамбылдта Октябры Алания. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн та Цхинвалы уагъд ӕрцыд шахмӕтты турнир. Ацы ерыстӕ систы традицион. Уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ сӕ хайад фӕисы республикӕйы тыхджындӕр шахматисттӕ. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты Уӕлахизы 79 азы хӕсты боны цытӕн горӕт Цхинвалы уагъд ӕрцыд шахмӕтты турнир Шахмӕтты федераци Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй. Ерысты хайад райстой 40 адӕймаджы онг. Уыдоны хсӕн куыд профессионалон шахматисттӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Шахмӕтты федерацийы сӕргълӕууӕг Саулохты Георгий куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерыстӕ уагъд цӕуынц ныр фӕндзӕм хатт ӕмӕ цымыдис кӕнынц йӕ хайадисджыты. Мы уже проводим его пятый год подряд. Наш турнир – это главное шахматное мероприятие года в Южной Осетии. Собирается сильнейший состав, вот, очень много юных игроков и самые сильные игроки республики. В Южной Осетии очень чтят День Великой Победы, который мы отмечаем совместно с Россией. Это наш общий праздник, наш общий великий праздник. С Южной Осетии на фронт во время войны, Отечественной войны, ушло 24 тысячи человек. Из них обратно вернулось только 3 тысячи. Вот такая большая цена, которую Южная Осетия вложила в общую победу. Цымыдис ӕмӕ лӕмбынӕг хъазт хайадисджыты цӕсгӕмттыл алы ног фезмӕлд дӕр ӕвдыста хъазты ирд ӕнкъарӕнтӕ. Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров бузныджы ныхӕстӕ загъта ХИПУ ӕмӕ шахмӕтты федерацийӕн ахӕм турнир кӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ банысан кодта, сӕ цард сӕрибары сӕрвӕлтау чи снывонд кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ дӕр. В этом году мы проводим турнир, посвященный празднованию Дня Победы. Также традиционно с Федерацией шахмат Россотрудничество организует и проводит турниры, посвященные Дню народного единства. Но мы на этом не останавливаемся. Мы планируем также организацию проведения международного турнира «Русский мир», в который предполагается приглашать все страны, которые поддерживают русский мир. Мы развиваем и стараемся поддерживать шахматы в Южной Осетии. Понимаем, что это часть общественной дипломатии, спорт вне политики всегда и всегда способствует развитию и укреплению качественных связей. Кӕронбӕттӕны фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Хистӕр кары хайадисджыты хсӕн фыццаг бынат ахаста Михаил Логачев, дыккаг Саулохты Георгий, ӕртыккаг Къодоты Андрей. 17 азы карӕнты онг хъазджыты хсӕн фыццаг бынат бацахста Джыккайты Артур, дыккаг Чилӕхсаты Вадим ӕмӕ ӕртыккаг та Мӕргъиты Давид. Чызджыты хсӕн дӕр рабӕрӕг сты хуыздӕртӕ. Фыццаг бынат бацахста Тыбылты Аннӕ, дыккаг Уанеты Валерия, ӕртыккаг Бестауты Алина ӕмӕ фыццаг бынӕттӕ та ахастой Бӕззаты Алан ӕмӕ Плиты Бибо. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Гайты Аннӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.